Bann peti komersan, bann peti komersant, bonzour. Pay Station Max de MIPS, ki lavantaz ena pou bann ti komersan? Atann, mo explik zot. Premierman, kan ou servi Pay Station Max pou resevwar ou bann peyman, be ou pa bizin kont okenn ti lamone, savedir ki ou lavant vinn pli rapid e ou kapav fer ankor plis lavant. Dezieman, pena monthly fee, ni setup fee e to tranzaksion extra ba. Savedir zot extra gagnan. Trwazieman, ou pou nepli sa ti komersan ki pou dir, "Aye, me mo pran zis cash mwa." Non, ou pou ena enn masinn de peyman Pay Station Max kot ou pou kapav pran kart de tou labank ek tou bann aplikasion peyman mobil. Savedir ki ou kapav fer plis lavant, ou kapav vande, vande mem an tou dibout. Ou pa kone mem kifer mo ankor la pou explik ou sa. Al pran ou Pay Station Max aster la mem. Pa de kas dan ta. Avek MIPS Pay Station, to lavi serye. Napa tas san kas. Ek li dir nou napa pankot partou kot nou ale. Pa de kas dan ta. MIPS Pay Station, zis pou pey.